Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Bilitsi ataaseq atorlugu Islandikkoorlutit Europaliarit imaluunniit Amerikamut avannarlermut. Ornigassanut 40 sinneqartunut timmisarpugut. Sumunnarusuppit? Icelandair. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta, nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pingaartitaraara. Uanga Alex, silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaraara. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Nuummi Timersortarfissuarmi Inussivimminngaanniit malinnaanerput aallartillugu straffertumik takulerpugut. Anne Heilmann GSS sinnerlugu aatsaarluinnaq isertitsivoq, mumereernermi GSS-ip aamma timersoqatigiiffiup Nuup unammineranni isertitaq siulleq isertillugu. Taanna sioqqutilaarlugu Panu P. Grønvold isertitseriassalluni appakaatilersoq sakkortuallaamik sakattarneqarmat taamatut straffertitsisoqarnera dommerinit aalajangiunneqarpoq. Tassa eqqaasinnaavarput Aja Silassen, Nuummiut arsartuisa ilaat, minutsit arfineq-pingasut ingerlareeginnartut anisariaqalernikuummat annernermi kingunerisaanik. Tassa suli singernini nillusarpaa. Imatut pullarujussuarnaveersaartinniarlugu kisianni inuttaata oqarnerat suli nalunartoqarpoq, kisianni ajoraluartumik inuttaata pitsaavallaannginnerarpaa. Tassa. Døgni siulleq paasinarsisarami taamatut. Suu. Akornusersornikuugaanni. Ja. Kisianni aperiganni imatut eqqissisimasorujussuarmik pivoq. Aammalu oqaluttuaralugu qanoq. Kisianni nalunartumiippoq suli. Ajoraluartumik. Aap. Christina V. Lange. Nuup arsartuani aamma isuaniittaraluartoq saamik, Nuunu Maria Lukassen massakkut, aap, Qallunaat Nunaanni. Savalimmiuni. Savalimmiuni, assammik arsartarami aamma maqaasilaassavaa sukkasuukasiugami, sukkasuumik saassussinermut tassa isaatitsisaraluarpoq. Pilunnguaq Olsen. Maannakkut Nuuk sinnerlugu isertitsivoq. Uani unamminermi isertitaa siulleq. Muminnissaq sioqqullugu minutsit tamakkiapajaarlugit. GSS isaatitsinikuuvoq, takussavarput mumereernermi. Taama akulikitsigisumik isaatitsiinnavikkumaarnersoq aamma malunnarpoq mumereernermi. Akornusersorniarneruleqqavaat. Ja. Muminnissaq sioqqullugu GSS tunioraannermini akornusersorujussuarneqarneq ajorami. Taamaattumik ukua systemimik taaneqartartut tunioraateriaatsit naammassisinnaalluartarlugit. Ivana Holm isertitsivoq. Paarineqanngivilluni. Suu. Tassa inaminnik paarlaateqattaariarmata kiap sorleq paarineraa nakkutigineqarpiarunnaariarmat taamaasilluni Ivana Holm periarfissarsilluarami. Tassa isikkaminngaanniit seeqqoq tikillugu arsaq attorneqarpat tassa isikkamik attuinertut naatsorsuunneqartarpoq. Aatsaannguaq Pilunnguaq Olsenip arsaq aamma tunniuteriagaq piuminaatsumut inisseqqasoq. Akorluarnagu seeqqummi attormagu taamaattumik GSS aatsaannguaq arsamik aallartitsisinneqarpoq. Uani Panu P. Grønvold immaqa Najaajami ingerlateqqissinnaagaluarpaa. Aana. Ai. Kisiannimi periarfissaqarami. Yes, Nuummiu sassasinnerulaalaarpoq massakkut. Suu. Assersuinermini. Sassaqattaarnermini Ivana Holm paarilluarniartariaqassavaa kisianni aamma sassarpata aatsaannguaq pisoq pisinnaavoq. Ja. Najaaja Lyberth appakaateriallaqqitaqigami isertitsivoq. Tassa eqqummaarilluartariaqarpoq aamma Nuummiu sanimut nikillattaallutik assersuinerminni ikioqatigiilluarlutik. Aamma uani unamminermi målit 27 maannamut 23 nikingassutaammata Inussivik inoqaalukkaluarluni nippassimaarfiuallaanngilaq. Takussavarput unammineq tulliuttoq pileriarpat qanoq isiginnaartuninngaanniit nippassimaartigisoqarumaarnersoq. Ilumut. Christina V. Lange aamma GSS målimiittuisa pingajuata. Aviaja. Aviaja Heilmann. Heilmann. Arsaq attoraluarpaa kisiannili ingerlatiinnavik. Illuatungaani Panu P. Grønvold isertitsivoq. Pisoqalertortarnermut arriillisinneqannaaniluunniit illuatungaani pisoqapallassinnaasarami. Taamaappoq. Tassa malittarisassat imaalernikuugamik arsap aallarteriarnerani una qeqqani titarneq. Tummaqqaarlugu aatsaat aallartitseriartoqartassasoq isertitsinerup kingorna. Taanna malittarisassaniinnikuugaluarami kisianni aamma assammik arsarneq isiginnaartunut aamma isiginnaarlugu nuannernerulersikkumallugu malittarisassat allanngortinneqallattaasaramik. Taamaattumik qeqqani una uuma ammalortup iluani arsaq aallartinneqarpat tassa ajunngilaq qeqqani titarneq tummanngikkaluarlugu. Suu, uani qeqqani aallartitsisoqalerpat maluginiagassaassooq qorsuk, una Blue Water Reklamep avataatungaaniit qorsuk, tassa taanna killinngornikuuvoq. Killigititaalernikuuvoq, taassuma iluani tassa aallartittoqarsinnaalernikuuvoq. GSS-ikkut aasiit sukkaannaq arsaq Anja Heilmann. Siulliariarlugu tassa arpapalluttarpoq. Isertitsivoq. Qasusarunanngitsunuk immaqa taakku, soorlu immaqa U90-ikkut. Qangarujussuaq. Qasusanngikkallarata. Kisianni aamma tassa GSS-ikkormiut massakkut baanimiittut tamarmik nunanut allanut unammisartunut toqqagaanikuupput ila. Aap. Aamma allaanerussutigerujussuarpaat taanna. Tassa aamma ukiut kingulliit tassa arnat assammik arsartartut VM-imut angunniuteqataasarneranni imatut malugineqarnikuugami nunat allat unammillerniaraanni timikkut sungiusarluarsimassuseq taanna aallunneqarnerusariaqartoq. Suu. Nukiit tungaatigut malunnalaartarami aamma. Suu. Imaattoq kalaallit tassami angisuut amerlannginnatta nunat allanut unammisoqartillugu unammisai angisoorsuusaramik. Oqimaallutik. Aviana Kajammat isertitseriaraluarpoq aamma taanna. Aviaja Heilmannip asserpaa. GSS-ip sungiusaasuulluni luksusernassaqaaq. Målmandi massakkut pingasut takoreerpagut tamarmillu taama pikkoritsigalutik. Arsartullumi aamma. Qanorluunniit taarsigaluaraanni tassa pitsaassuseq apparianngilaq suli. Tassa muminnermi Nuuk arfinileraaqqanikuuvoq maanna minutsit arfineq-pingasut ingerlaneranni arfineq-pingasunik isertitaqarsimalerlutik. Takussavarput mumereernermi qanoq isertitseriartarnertik aaqqeriarsimassaneraat. Taamatut periarfissinneqaraangami Najaja Lyberth atuarluangajuttorujussuaq. Isertitsivoq. Aamma oqilaqigami Najaja malikkuminaannaarami taamaattumik immaqa malinnittuata Nannap upperpiarpasinnginnamiuk. Aap. Angusinnaallugu eqqissiivilluni tunuani maloriarpoq. GSS-imiut tunissutissaqattaarput Nuuk. Suu. Arsartuininngaanniit arsaq. Unali. Ja. Målimiittuata. Tassa Vera Lea. Vera Lea. Pingajussaat taamatut. Oi. Assiilluarput uani unamminermi. Chancerujussuit, periarfissarujussuit. Taamaallaalliuli isiginnaartut nippaallakkami. Ila, eqiallak. Neriunaraluarpoq imaattoq ukiuni tulliuttuni arlaatigut illoqarfinni klubbini allani ui una anisitaasussaassaagaluarpoq qungasiatigut. Aap. Nalaatigut. Suu, najummivaa ersarissorujoor. Aamma tunniutiinnajuinnermi Najaja Lyberth. Aap. Itut arsamik tigusussami tullermut tunniutissamaarnermut. Tassa Najaja ilaannikkut isaatitsinerpaajunngikkaluarluni kisianni futsalertuuppat oqartassagaluarpoq assisterparujorujussuarnik aamma sanasarpoq. Tassa imatut ilaminut tunniussat, ilini inissarsiukkiarlugit målinut apuuttussamik tunisisarpoq. Nivi Silasenip iserteriaraa iluatsinneqanngitsoq ingerlatiinnavik Anja Heilmannip illuatungaani apuuterikatappaa. Millimetererpassuunngitsut Nivip amigaatigigai. Ja. Taakku millimeterit Anjap amigaatiginngilai. Taamaappoq. Ilaatigut nukillalaarnalaartarunarpoq taamatut isertitseriarnermi arsap målit iluatungaanut aallariarnissaanut uteriarnermini aallariarfissaa centimeterit ilaatigullu millimeterit taamaallaat assigiinngissutaasinnaasarmata. Minutsit aqqanillit tassa ingerlareerput. Mumereernermi GSS 35-raaqqavoq. Ataasiakkaaleqqanermi aamma. Suu, tassa. Nuummiut imminut ikiornatik arsatigoriarlugu arpaleruni taava måleriarlutik. Taamaakkami GSS, tassami GSS immaqa målimiittuinut ajornaatsuaraaqqami aamma asserneqaqattaarpoq. Nuummiut tunioraannertik sukkatsilaarsinnaasuugunikku aamma arriinnermik, GSS-ikkut eqqissiivillutik tassa malinnaarujoorput assersuinerminni. Unamminermi tullermi timersoqatigiiffiup Nuup. Ja, illuarariuk SAK-kormiut. Nummer 15 aamma nummer 5 suleqatigillualaavittutik Nivilu, angajoqqaavisa Monika Olsen. Eqqaamavakka. Monika Olsen. Ja, Monika. Taassuma pania. Unamminermi tulleq eqqartuleruttorlugu timersoqatigiiffik Nuuk ukioq manna angutitai arsartui allannguuteqalaarnikuugamik. Taakku ukioq manna qanoq pitsaassuseqartigisumik takutitsisinnaanerat pissanganarpoq. Ilaa. Tassa ilaqqilaarnikuupput massakkut immaqa annerusumik eqqartornagit. Suu. Aallarteriarpata eqqartornikuupput. eqqartornerulaarumaarpagut. Nivi pikkoriffigisaramiuk taanna. Tassa qallunaatoorlugu løbeskuimik taasagaat tassa talerpiugami, talerpimminik tummarluni isertitseriaraangami tassa aamma iluatsillattaasarpaa. Saamiit aamma saamimminik tummarlutik isertitseriartut qallunaatoorlugu løbeskuimik taasaramikkit. Tassa isiginnaarlugit nuanneq, arsaqatigiillu taamannak. Arsaq tassa ingerlarsorterujuuginnarlugu. Målimiittuusup qanoq nikorfanera takoqqaarlunga Andrea Heilmann. Andrea ukiut qassissaat taama GM-ernerpoq. Tassa 2003-mi Qaqortumi pissartanngorniuteqataaqqaarpoq. Suu, tassa taamanikkut meerartaalluni. Meerartaat tassa 88-imi inunngornikuuvoq. Ja, utoqqasaanngoqqammerami 35-leeqqammerami. Taamatut misigerpasinngilaq. Taamaappasinngilaq. Ui. Soorluuna kinguneqartitsisoqarnissaa Panu P. Grønvoldip kissaatigerpasikkaluaraa. Aamma sungiusaasuata Kim Ostermannip taamatut kissaateqarnera soorlu aamma taperserpasikkaluaraa. Tassami isertitserialersoq sakanneqarmat kisianni sakassinerup qanoq sakkortutiginera immaqa dommerip aamma naatsorsukannersimasinnaavoq. Immaqa Pan Amernissaanut piareersaraat. Makusarpaat. Ila mattutsisarpaat. Panu alloqarpallaalaarunaraluarpoq. Nioqarnermigut attuttaqqittoq. Panu tassa ilisarnaatigittuartaramiuk taanna finti ilisarnarluartoq. Aammami immaqa assersorneqarnermi fordelerunaramiuk. Taava tassuuna ammisaqattaarnerat aqagu nalunaaqutaq arfineq qeqqa aallartissapput. Taava ullut tulliuttut tassa unnuttalerlugu unammisaqattaarnerit pisussaapput. Marlunngorpat pingasunngorpat sisamanut aallartittarlutik. Suatungerpiaanut Ane Sofiannguaq Frederiksenimut apuunneqarmat. Apuuffissaanut Ane Sofiannguup apuuppaa. Tassa. GSS-ikkormiuulluni aamma nuannerunaqaaq taamatut arsaqatigiilluni, arsaq taamatut ingerlaavaannaavisi. Illuatungaani Nuummiuulluni aamma soorlu arsartutigut takusinnaasoraara nukillalaarpasilaartartut, immaqa taakkuullutik arsaqatigiissimanerat sivikitsoq. Imminnut ilisarisimarpiarpasinngitsutut pissuseqalaaramik. Suu. Aamma taama oqartarneratut GSS-ip arsaq sulisillaqqittaramiuk. Suu. Tassa inuit suleqatigiinneq sakkugalugu isertitseriarnissamut periarfissarsiorneq taanna. Inissinniartaramik. Suu. Tanja Christiansen ungataatungaani maannakkut inissinneqarsimavoq, qaanulu isertitseriarpoq, taamaattorli Paninnguaq. Assersuisuinik. Paninnguaq Larsen volleyballertarnikuugami. Aap. Assiillaqqittorujussuuvoq aamma. Paninnguaq. Volleyballertarpoq suli. Suli uffami. Tassa poorskikkunnut pissartanngorniuteqataavoq. Paninnguup nalaani qummut pissilluni isertitseriarnissaq. Isertitseriassagaanni eqqarsarlualaartariaqarami. Assiillaqqittorujussuusarami. Aliannaarluni poorskikkunni GM-eqataanikuuvoq Paninnguaq Larsen. Nuummiut normu 8-mi kiatilittaat. Ila aamma una tassami assami arsarneq soorlu. Tanja Christiansen isertitsivoq. Inuup ataatsip arsarnermini ajugaaffigisinnaaneq ajoramiuk. Taamaattumik aamma Arsaqatigiittut imminut ilisarisimaneq, toqqissisimaqatigiinneq taanna pingaarutilerujussuusarami, imminut arsarluarnissaq anguniassagaanni tassami. Uku akunnattoortooqattaarpasikkamik. Tassa ukioq manna arnani pissartanngorniuteqataasut tassaapput uku iligiit maannakkut isiginnaakkagut, taava taakku saniatigut peqataapput Kissaviarsuk 1933, K-33 naalisarneqartartoq Qaqortuminngaanniit. Taava taakku saniatigut iligiit peqataatinneqartut tassaapput Akuleriit. Tassa arnat inuusuttuni unammisartoqarneq aamma aallartinneqarnikuugami, taava taakkununnga piukkussarasaat Akuleriinni peqataatinneqarput, tassa taakkuupput iligiit sisamat arnat inersimasut ukioq manna pissartanngorniunneranni unammeqataasut. Taakku Akuleriit pissanganartorujussuupput, tassami inuusuttuaraarrakkamik 15, 16 ukiullit arlallit peqataapput. Ukununnga arnanut pissanganarpoq qanoq issanersoq. Kisianni aamma suliniut taanna ajunngitsorujussuuvilaaq, kinguaariit tullissaat taamatut tigusisussat piareersaleramikku. Cecilia Sukorov. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Aamma isertitseriarfissaata tungaanut tallini qummut siaarsisoqannginnami. Tassa. Annerusumik akornusersorneqarani isertitsivoq. Tunissutisivoq. Takanna. Kusanaq tunniussinersoq. Aatsaannaq iserteriakkani iluatsinngereerlugu maannakkut Monika Olsen isertitsivoq. Iserteriagaaq siulia Nivi Fly asserluataarnikuugamiuk. Tassa taanna Christina taama eqqumaffigineqartigisarnera periarfissarsiorniarnerani Elisa iluaqutigisinnaagamikku. Ilaana. Taanna Monika paatsaaginnaq iluaqutigivaa. Suu. Aamma aajuna pioneraalluareernikkut isertitaq Ivana Holm. Tulliani GSS-ikkormiusat taasertariaqassavagut. Unammineq naligiinnerulaarniassaaq. Tassami unaana aamma pigiga imminnut ilisarisimangaaramik immaqaluunniit ilaa sequnngerluta nalunngipajaarsinnaavaa kina qaqugu sumiissanersoq. Taama ila Kim Ostermann Petersen, GSS-ip arnanut sungiusaasua. Tassaavoq arnat nunanut allanut unammisartut sungiusaasuata ikiortaa. Taamaattumik VM-imut anngunniunnissap qaammataannanngornerani. Aamma Christine annerpoq. Aap, qaammataannanngornerani. Qaammataannanngornerani piumasaqaatai aamma tassami piumasaqaatitalimmik arsartitsissasut qularutissaanngilaq. Qujanartumik Christina V. Lange soorlu annerusumik annersimannginnami kisianni nukkilerpasikkami. Christina kisianni mattusoorujussuaq ilaa. Kisianni imaasiallaannaq. Suu. Tassa tunuartitassaanngilaq. Taamaappoq ukiuni kingullerni tassa annernarpasittorujussuarmik pisarpoq kisianni masseqqittuaannarpoq. Christina. Nivi Fly. Imaattoruna, Aviana Kajammat. Nivi Fly. Aap, aap, assiisoq. Nivi Fly asseraa. Ilumut. Aviana. Isertitseriallattaagaluarpoq sulili. Aap. Iluatsinnagu. Kiisami. Unali iluatsillugu. Ja. Kisianni seeqquni mianersuuppasittorujussuuaa. Taamaappoq, aamma aajuna aniartorpoq. Ilumut. Aamma sillimaqataannarpoq taama ajoquserneq annertutigisoq. Aqqusaareernikuugaa sulilu tamakkiisumik piareernikuunngitsoq. Natorujussuuvoq. Suu, ilaa massakkut aamma anneqqissagaluaruni piareernissaa. Piareerluaruni nunanut allanut unammisartutsinni isumalluutaalluartut ilaannut inisseqqiinnariaagami. Taamaappoq. Taamaattumik iligiinni imatut attuumassuteqanngikkaluaraanniluunniit nunanut allanut unammisartutut eqqarsaatigalugit unammisartut taamatut ajoquserpallaannginnissaat. Aammami unammisartut tamaasa taamatut eqqarsaatigalugu kisianni tassami ukiut tulliuttut arnat nunanut allanut unammisartut VM Angorusoqigamikku. Piffissanngularaluarpormi. Tassami kingullermik qangami 2001-imi ila. Suu. Siullermik peqataagami peqataasoqaqqinnikuunngilaq. Tassa GSS-ikkormiut arsaq illersortaramikku panu tigummineqaraluarluni taamaakkaluartoq arsaq ingerlateqqissinnaavaa taamaasilluni Andrea periarfissangaatsiamik tunineqarluni. GSS målerpassuarnik ajugaasussanngoraluartoq kisianni imatut arsarluarnerpaamik toqqaasussat toqqaaniapiloortussaapput. Iligiittunut una suleqatigiinnikkut una killiffik angugaat. Taamaappoq. Imatut inuup ataatsip arsarluarneratigut una assigiinngissaq taama angitigisoq pilernikuunngilaq. Kisianni iligiittut suleqatigiilluarnikkut tingisarluarsimanikkut una killiffik angunikuuaat taamaattumik toqqarneqarsinnaasut arlaqartorujussuupput. Tassa GSS ukiorpassuarni tassa taanna nukittuffia. Iligiittut imminut ikioqatigiilluarlutik, ilisarisimalluarlutik arsaqatigiittarneq. Sungiusaasui susarsimanerput. Arsaq. Aajuna Tanja Christiansen isertitseriarluarpoq aamma taamatut periarfissarsilinialernerani titarnerup killinganinngaanniit ikiorneqarluarami. Suu. Tassa arsamik tigumminninngikkaluartulluunniit sunniuteqaqattaasaqattaartarput taamatut isertitsiniarnerminni illualaartaramik. Aamma assinganik. Nivi Silassen isertitsivoq. Inissittuavillugu kusanaq. Tassa muminnermi arfinileraanginnarnikuullutik maanna 16 isertitat angugaat mumereernermi. Taamaalillutik tassa marloriaataat sinnerujullugit. Mumereernermi Nuummiut isaatitsipput kisianni tassa GSS-ikkut suli taamarujussuaq isaatitsigaluartoq una iluatsinngeqqalaarpaat. Kusanaraluaq. Aarit. Isertitsinngeriarami qanoq aamma qamariarluni. Tamatumuuna isertippoq Andrea Heilmann. Minutsit tallimat amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Tassa arsarfiup isui marluk assersuiffik saassussiffillu tamaasa GSS-ermiut piareersarfigilluarsimallugit uani unamminermi takutippaat unamminerup taamaassinerani taanna naliliineq tikinniassagutsigu. Assut piareersimalluarlutik takutitserusussuseqarlutillu ullumikkut GM-ip aallartinneqarnerani GSS-ermiut aallartipput. Aili Pedersen. Aili. Ai, assa, 2 minut. Aap. Tunuani. Illuanut aamma saariarlualaavikkami. Aamma nukittunermi Aili. Nukittoorujussuuvoq. Aajuna illuanut saariarluarnera. Tigumminiinnaraluarpaa. Nammallugit isertitserinnga. Aamma, aamma, tassa. Titarneq qaangerlugu tummaqqasoqarmat strafferlutik isertitseriartussaassapput. Nammineq iserteriassanerpaa. Aa. Iserteriarusuppasikkaluarpaa. Suu, Ane Sofiannguaq Frederiksenip taanna naammassiniartussaassavaa. Assa sakkortuukasik. Arnat tassammik arsartarnerani saamiit amerlanngimmata pisariaqartinneqarluartut ilaat. Taamaappoq. Ane Sofiannguaq Frederiksen. Aap. Takuttupput assammik arsartarneq tassa assammik arsartartut kattuffiat 1974-imi aallartippoq. Taanna sioqqullugu, aamma unammersuartoqartalereerluni kisianni tassa ukiorpassuit taakku ingerlaneranni talerpippassuit. Assammik arsartartuupput. Saamiit akuttuupput. Akuttuupput. Sunniuteqarluartut. Saamiittaqallattaasarput. Suu. Kisianni sunniuteqarluartut. Ane Sofiannguaq tassa ilagivaat. Ja. Ilumut Ane Sofiannguaq sakkortoorujussuuvoq sukkallunilu. Suu. Taavalu aamma taamatut periarfissarsigaangami amerlanerpaamik 90 procentia sinnerlugu atorluaanermiitittarpaa. Taamaappoq. Aamma inuusuttuaqqani arsartartuugallarami uani silataani bakkimiittarami. Aamma ullugissaariarluni tassa silataani isaatitsilluartarnikuuvoq. Antariapajuk. Ai. Ai. Assersuisuni. Arsaq tunniunniartuusaariarlugu. Rutine utoqqasaanngornikuugamimi. Inuttaat immaqa isertuutilaaraluarpaa. Minutsi ataaseq sinnilaarlugu amigaataavoq unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Nivi Fly ullumikkut aamma arsarfimmut iserpoq. Ilaa. Assut piareersimalluarluni. Målerpassuit kiassutaagaluartut iserteriakkat imminerminut tunngasut. Tamaasa ajunnginnerpaamik naammassiniarsarisaqattaarpai. Tassa Nivi aamma taamaattuugami sukataaginnaavittarpoq. Sungiusaannaraluaraangamilluunniit tassa imminut piumaffigerujussuartarpoq. Ui. Sekundit 30 taamaallaat amigaataasut Nuuk periarfissarsiorpoq. Mika Olsen. Mumereernermi isertitami sisamaat. Suu. Muminni sioqqullunga ataasiinnarmi isertitsereerluni. Mumereernermi periarfissarsillattaavoq. Taamaappoq. Taamaasillunilu ilimi isertitaassuttanissaat isertillugu. Ai. Aamma titarnerup kisianni måleriarsimasuugut straffersimassagaluarpoq. Kisianni iserteriaqqaarneqassaaq, kisianni. Suu. Frikastiussaa taanna. Mikkel Hansenilerpaa immaqa. Naa. Ai. Naa. Tassalu unammineq naammassivoq. Unamminermi siullermi GSS Nuumminngaanneersoq 48-aarluni ajugaavoq. Nuuk 17-eraartoq. Uani unamminermi kina arsarluarnerpaatut toqqagaanersoq takulaariarlutigu. Unamminerup tulliuttup aallartinnissaata tungaanut piareersartoqarnerani napangersimalaarallaarumaarpugut ajugaanertik GSS-ermiut soorunami nuannaarutigivaat taavalu aamma unammereersut imminnut qujaffigeqatigiissapput. Nuummiut 19-ersimasuuppata qularnanngilaq isiginnaartut 1948-mi inuunikut nuannassimassagaluarput. Aap. Imaluunniit timersoqatigiiffiup ukioq taanna aallartittup. Ilaa. Illersuisui. Suu. Marlunnguanik tunilaarniarlissuk. Arsarluarnerpaaq. Anja Heilmann, GSS-ip nummer 4. Anja Heilmann aamma. Aamma immikkoortoq siullermi arsartuaqigami. Suu, uani unamminermi isertitaq siullerpaaq, Anja. Aamma isertippaa, suu. Aammalu unamminerup ingerlanerani periarfissarsigaangami atorluaqattaartupiloorujussuullugu. Aammalu assersuilluarluni. Suu. Tassa unammineq siulleq taamaasillugu naammassivoq. Unammisut tullii timersoqatigiiffik Nuuk aamma K33 angutini unammileriarpata unammisuni malinnaaqqilaarumaarpugut maanngaanniit napageqarlalaarpugut. Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Bilitsi ataaseq atorlugu Islandikkoorlutit Europaliarit imaluunniit Amerikamut avannarlermut. Ornigassanut 40 sinneqartunut timmisarpugut, sumunnaarusuppit? Icelandair. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pinngortitaraara. Uanga Alex silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaraara. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa.